Karlitang Captain John Sima Langley Karbi Anglong pen kechengsi rot ahem katevardun avoreng mate Air India along alangli pilot avoreng asai keklemduncheng abangphulo pusi nelitum apherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Chethan dam-e alangli amahang kethek lake 1960 aningkan, Phre achiklo niphai 7 arni Neparpeti, Balipathar arong along. Lapen alangli arong kachevoi lake 2023 aningkan, Matijong niphai 25 arnisi alangli methang ahem along, Neparpeti, Balipathar arong alongsi alangli arong chevoi-iklo. Tongsekot pen Bokajan MLA mate Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin sitame ningduk pen ahem palidunsi chepadidun. Karlitang Captain John Sima rengtik ahut Air India along commercial pilot avoreng anghoi asai patangdun. Non karlitang Captain John Sima pen Matijong niphai 25 arni a-ok apran kememe ajok chomrong me chevoitanglo. Alangli ke Karbi Anglong pen kechengsi Air India along pilot keklemduncheng abangphu chot kalisi, Naga akhei pen pilot keklemduncheng abangphu. Alangli rengtik ahut rong rup kapaklar along sai keklem kacherap chitudun thekpik lapen aning hangpik abangphulo pusi adon arap arong asar atum pen thanpon. Karlitang Captain John Sima apiso aso lapen adon arap atum aphan chepamo tekang. Alangliphan niphai 26 arnisi arong thondun. হয়, মই যি জানো সেইটো কৈ দিম। ই কেপ্টেইন জন চেমা, ই এজন নগা মানুহ, কিন্তু তাৰ বাবা মা ব্ৰিটিছ টাইমৰ পৰা আহি ইয়াত ছেটেল হৈ গৈছিলে আৰু ই ইয়াতে জন্ম হৈছে, এইটো গাঁৱতে, নেবেপেটিত জন্ম হৈছে। তাৰপিছত ই পঢ়া লিখাটো ই ডিমাপুৰত কৰিলে আৰু পিছত ট্ৰেইনিং গ'ল গুৱাহাটী আছাম ফ্লাইং ক্লাব। তাৰপিছত ই ছাৰ্ভিচ জইন কৰিলে 1985 বা 6ত ই ছাৰ্ভিচটো জইন কৰিলে। ৰিটায়াৰ হৈছে 2018ত। আৰু ভাগ্যৰে কথা, কি ক'ম, ভাগ্য ভাল বা বেয়া, ই ৰিটায়াৰ হৈ আহিছে, তাৰপিছত বেমাৰ পালে আৰু আজি ই আমাৰ মাজৰ পৰা গুচি গ'ল। বহুত ভাল লাগিছে, কাৰণ তেওঁ আমাতকৈ বয়সতে সৰু আছিলে। আমি এই তিনিআলি, নেপেৰপেটি তিনিআলিতে ইয়াতে সৰুৰ পৰাই তেওঁক দেখিছোঁ। তাৰপিছতে তেওঁ কি হ'ল, আপোনাৰ মানে পঢ়া লিখাৰ কাৰণে ডিমাপুৰত গৈ তেওঁ তাত শিক্ষা আৰম্ভ কৰিলে। শিক্ষা আৰম্ভ কৰি মাজে মাজে ইয়াত আহি থাকে। মোকতো ভালকৈ চিনি পায়, মোকতো ঘৰতো তেওঁ গৈ কিনে মানে লগ কৰিছিলে। আৰু তেওঁ ইয়াৰ বহুত পুৰণা মানুহ, তেওঁৰ দেউতাকৰ লগতো আমাৰ ভাল সম্বন্ধ আছিলে বা তেওঁৰ লগতো আমাৰ ভাল সম্বন্ধ আছিলে। গতিকে তেওঁক আৰু আমি কি ক'ম, মোৰ ফালৰ পৰা তেওঁক এই শ্ৰদ্ধাঞ্জলি দিছোঁ আৰু আজি মই ইমানতে কৈ আছোঁ।